Aqkaq sugos, aqkaq pawqkuiq, aqkaq khavbae, aqkaq gar. Aryamq maqbi smq ner gharduq, Jarlif maqgui maeqhu nae ardui-aq tiqkawv lof-aer guiqlanq shar kar beur de, nuima tiqsiq daev taq-awr nae guiqlanq shar ma. Baoq khav-eu Miqyaer, ghaq khav-eu Miqyaer, ghaq anr-eu Miqyaer, ghoer-eu gaq-eu jeq tiqbyan tiqlof anr-eu Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq jaceuq duidui ma. Iqnan ngamaf mirtsaq khoertav khoermiq nargawr nyawqlar taq-awr nae, uqduq tanqnymr-anr uiqle bymr le-awr nae guiqlanq maqya shar nga laer-aq, online pawnae guiqlanq shar-eu, online pawnae nawq-eu dawq ya narhaq-euq aryamq heulof-aer bidov lar nya-awr, zmqmyawq keuka-eu lof bidov lar nya-euq nawq-eu guiqlanq jaceuq duidui ma. Miqyaer-or, Yawsanr Miqyaer ngamaf khoertav tiqbyan tiqlof zafkale-eu lafkhoer, ngamaf nuima lafkhoer nawr gar mrnaeq laf yawq. Yawqghaq navluf noeqsiq noeqshaw nya, ghovsiq ghovshaw nya-awr nae, noeqbawq noeqbir nya-eu zaqsiq tsawrganr ngamaf khoertav nawr tiqbyan tiqlof shar-anr naeqlaf-awr, ngamaf nawr sheuqghae naeqlaf yawq. Yawqghaq navluf zaqghaq zaza-aer, yawqghaq navluf ghaq anr-aer daefdav nyani gharduq, Yeqsur tsawrmyanr uqmov Aqda Miqyaer zaqgaq noeqshar-euq ma. Aqmeq. Jarlif ardeuv tiqdeuv hawlar ma de. Ngar iqnan garkawv uqdzan dzanma taqtaq-awr nae ngaeq-eu laer ngeur nar, Miqyaer-euq bawqtov lafkhoer, Miqyaer-euq bawqtov lafkhoer, zaqmiq aqbur teu arpyar aqjox daqtaq-awr nae Miqyaer-euq bawqtov lafkhoer jav nga laer lawr. จุดประสงค์ของชีวิตผู้หญิงในแผนการของพระเจ้า laer ngar taq dawq nar de. Miqyaer-euq bawqtov lafkhoer zaqmiq aqbur aqgeujeq-eu arpyar uqdzan taq-awr nae, mirtsaq khoertav bidaef bijawr le taq laer, yawqghaq navluf yasiq nya paq-aer ghae garkawv iqnan oeqkawv ngaeqlar-eu laer laeqhmq taq ma. Naqba tiv, Miqyaer-euq bawqtov lafkhoer-aq, Miqyaer nae zaqmiq aqbur mirtsaq khoertav bijawr le-euq arpyar uqdzan khoer-aq, naqba tiv lawr bi cawba-eu gharduq laer nga de. Bi cawba-eu gharduq. Aqsur-anr ya cawba nga, zaqyo aqli-anr bi cawba-eu gharduq. Zaqyo aqli teu aqsur ghaq ta laer ngeur nar, yawqha-euq khaqdzerzaq-anr aer-eu dawqtsuif pyeuf ma de. Ardanqbae sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 18, Ardanqbae sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 18 laer boftaq-euq mae. Taq-aer dawq aqter uqgeu ma ngar de. ปฐมกาลบทที่ 2 ข้อ 18 พระเจ้าตรัสว่า ไม่ควรที่ชายผู้นี้จะอยู่คนเดียว เราจะสร้างคู่อุปถัมภ์ที่สมกับเขาขึ้น Ardanqbae sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 18 aqkaq dawq. Khoernar, tsawrhaqzaq tiq ghaq taef-aer jawr-eu maqmuiq-a. Aqyawf-anr bi cawba-eu gharduq aqyawf-anr geur-eu cawq tiq ghaq ngar baenaeq ma laer, Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer aer-euq mae. Jarlif ardeuv lafkhoer marjawv ni boftaq mir-a. Miqyaer uqmir bae ngae tiqjawr, Aqdaq-anr zaqyo aqli-anr aqter uq bae-euq mae. Jeqzaq dawqtawvluf yawqha argu yawqha bawf. Aerkhawf ni-aq, tsawrhaq tiq ghaq-anr tiqteq taef-aer, aqli tiq ghaq taef-aer baetaq-awr nae bi hawsav-euq mae. Arsiq saqler ngaejawr Miqyaer aer-eu, aqdir aqma nar Miqyaer yawlaf baqda mirnae maqngeur-a lawr. Aerkhawf ni aqyawf-euq bawqtov jav-euq baqda mirnae mae de. Arsiq saqler ngaejawr Aqdaq aqyawf-anr geur-eu maqjawr, aqyawf naeq-aer cawqcawq nya-eu maqjawr, aqjeq-anr maqgeur nga laer nar, lawr uqduq irnmq maqgeur-eu baqda mirnae nga. Jeqzaq taq uqduq irnmq tsawrhaq nae sheuqcaev nar beu uqduq irnmq yawcuiv baqda mirnae lawr. Dzawsiq-eu dzawlanq-eu teu maqjav, yawqha-eu jawrpaq nga, yawqha ธรรมชาติ laer kur nga lawr, yawqha-euq สัญชาตญาณ laer kur nga, khoerlof-aer daef-eu baqda mirnae. Aerkhawf tsawrhaq lafkhoer paw สัญชาตญาณ lafkhoer daef-aer jawr-eu daef-eu maqngeur-eu, uqduq irnmq-eu maeqnan laer khawf ni-aq, caw tae-eu pyeuf-eu baqda mirnae, Aqdaq-anr geur-eu jeqzaq cawqcawq nya-eu tiq ghaq-iq tiq mawr-iq maqjawr-eu. Teumirnae Jarlif heudeuq lafkhoer aertaq-euq khoernar, tsawrhaq tiq ghaq taef-aer jawr-eu maqmuiq-a. Miqyaer-euq bawqtov lafkhoer teujeq-aer jav-eu mae. Zaqyo aqli-anr bisiq nyani gharduq Aqdaq-anr aqter uq bae-euq. Zaqyo aqli teu, ngar tiq ghaq taef-aer jawr-eu maqtsaq nya laer, ngar tiq ghaq taef-aer jawr-eu yawshaq nya, ngar tiq ghaq taef-aer jawr-eu maqbyan maqkuf nya laer, yawqhar yawqha bisiq ni gharduq zaqyo aqli-anr aqter uq bae-awr, arsiq saqler ngae, tsawrhaq tiq ghaq-eu zir-anr bibyan bikuf larni, zaqyo aqli-euq zir-anr taqdawq nar beu เติมเต็ม laer kur nga lawr, dawv byan naeq ni, lawq bi สมบูรณ์ ให้สมบูรณ์แบบ byanlar kuflar ni gharduq zaqmiq aqbur-anr Miqyaer nae bae-euq. Jarlif ardeuv heudeuq lafkhoer arpyar nyiq jeq laer mawrlar mae lawq. Zaqyo aqli tiq ghaq taef-aer jawr-eu maqgeur-euq baqda mirnae, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, daef-eu geur ni gharduq zaqmiq aqbur tiq ghaq baenaeq-eu teugar mawrlar mae de. Nar, สร้างอุปถัมภ์ขึ้น สร้างอุปถัมภ์ให้สมกับเขาขึ้น Aqyawf-anr geur-eu, aqyawf-anr cawba-eu tiq ghaq Miqyaer nae bae-euq. Aqkaq dawq jov-aer taq nga, aqyawf-anr geur-eu cawq tiq ghaq ngar baenaeq ma. Aqyawf-anr geur-eu aqkaq dawq nar cawq tiq ghaq เป็นเพื่อน laer nga lawr. Aerkhawf aqcawq dawq nar เป็นผู้อุปถัมภ์ aqyawf-anr cawba-eu tiq ghaq baenaeq ma. Teubaqda mirnae zaqyo aqli Ngar-aq zawq lafkhoer tsawrhaq aqda pyeufnya-eu, ngar-aq zawq lafkhoer aqli yawdzanr tiq ghaq pyeufnya-eu laer khoer zaqmiq aqbur maqjawr le nar, nawr teujeq maqngaeq nya. Ngar mae laq? Ngar aqda dalar ma laer khoer miqzaq maqjawr nar aqda maqda lar nya. Miqzaq jawr-eu baqda mirnae nawq-eu zaq pawdaef nya, nawq-eu zaq pawdaef baqda mirnae nawr ghaq jir ni aqda dalar nya-eu mae. Miqzaq maqbaw lof-aq aqda laer maqkur nya. Khaqdzerzaq yo, aqda yawdzanr laer aer maqcan nya. Aqda yawdzanr laer aer nya-euq jeq baqda mirnae nga laer nar, yawqha-euq miqzaq baw-awr yawqha-euq zaq bawle nya-euq baqda mirnae mae. Teu baqda mirnae, aqduimaf aqkaq-eu daefjeq daefkawv lawnmr-aq dzeurlaf ngae nae yasiq nya-eu lof-aer, zaqmiq aqbur nar arcuiv teq mae lawr le. Zaqmiq aqbur nar arcuiv teq mae. Aerkhawf Miqyaer-euq bawqtov Jarlif lafkhoer nae haw nar, nawr tiq ghaq taef-aer daef-eu maqgeur-eu, nawr tiq ghaq taef-aer maqdaef byan nya, nawr tiq ghaq taef-aer aqda maqda nya-eu baqda mirnae, nawr aqda da nya larni, zaqyo aqli ghaq aqda da nya larni, zaqmiq aqbur-anr bae-awr zaqmiq aqbur nawq-eu miqzaq bipyeuf le-awr, nawq-eu zaq-eu aqma bipyeuf le-eu. Teu mae de, zaqmiq aqbur Miqyaer-euq bawqtov lafkhoer-anr nae aqjox jav nga laer marjawv ni mawrlar. Miqyaer-euq bawqtov lafkhoer nar, zawq bitsof ni gharduq pyeuf-eu mae. Heu-aq marjawv ni mawrlar mae. Zaqyo aqli zaqmiq aqbur sheuqdanq dzaq-eu taf nar zawq pyeuflar-eu, zawq bitsof ni gharduq, zawq pyeuflar-awr nae, zaq jawrle dzeur-eu taf nar, zaq jawrle dzeur-eu taf nar, zawq khoer zawq-eu lafkhoer, aqjox paq nga, arjeuq arca khoer biftsaf nyani, arjeuq arca bae-ir nyani gharduq zaq jawrle-euq teu-aq, ครอบครัว laer kur nga tov-aer bijanr ni gharduq. Marjawv ni aer ngaejawr-awr zaqmiq aqbur jir ni zaqyo aqli-euq nuima-anr hawsav, zaqyo aqli khawf ni-aq zaqmiq aqbur-euq nuima-anr hawsav, zaqmiq aqbur zaqyo aqli-euq mawrdo-anr hawsav, zaqyo aqli ghae zaqmiq aqbur-euq mawrdo-anr hawsav, zaqmiq aqbur yawqha-euq zaq-anr hawsav-awr nae, yawpaq ngaq yawqha khaqdzer-anr hawsav, khaqdzer-aq jir ni yawqha miqzaq-anr hawsav-awr yawqha-euq zaq-anr hawsav-eu teu-aq, ผู้ช่วย laer kur nga. Aqyawf-anr geur ni bi cawba-eu tiq ghaq bae-euq ma. Narhaq-eu dawq, aqdui ha-anr cawba lar-eu ghaq teq-a laq, aqdui ha-anr cawba lar-eu ghaq aryaer huiq-a laq? Nawr aryaer taqbaw maqtaqbaw-eu nuinoeq heu hmq nae ir-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq navnav nar miqzaq miqzaq bur taq, yawdeq nga, ghaq khawf ni-a teq, tsawrganr khawf ni-a yawteq, nuikhav smq khawf ni-a yawteq, teq-eu baqda mirnae zaqyo aqli-euq lafov yajawr nga laer ngaq-anr cawba-eu laer bibae-euq baqda mirnae, tiq ghaq navnav teujeq-aer noeq mae. Marjawv ni ngaejawr mirtsaq khoertav zaqmiq aqbur Miqyaer nae sar-anr laer yurbyov jir lawr-aq, zaqyo aqli deuq aqjox daef paq nga. Sharnoeq-awr sher, zaqyo aqli deuq maqdaef nya. Aqjeq baqda mirnae nga, aqli cawqcawq aqli maqgeur-euq baqda mirnae, aqli-anr geur-aq zaqmiq aqbur laer baetaq-euq teu-aq, marjawv ni mawrlar-eu mae de. Teumirnae iqnan ngar ghaq bifmawf mir-anr heugar hawluf-eu online paw haw-eu tsawrhaq maqaer, Yeqsur Kali deuq tsawrhaq maqaer lawr. Yawqha zaq-anr bae yawmuiq-aer saq-anr jeq haw de. Yawqha zaq teu huiqlar mawrlar nar, aqli cawqcawq aqli cawqmawf nga laq, aqbur cawqcawq aqbur cawqmawf nga laq. Aermawf nar zawq bae-eu zawq tsov-ir-eu khoer, aqli cawqcawq aqli laer sheuqdanq dzaq-awr nae zawq bae-ir mawf nga laq laer aqdui ha ya haw-a. Aqbur cawqcawq aqbur sheuqdanq dzaq-awr nae zaq bae-ir mawf nga laq, zawq bae-ir mawf nga laq laer aqdui ha ya hawtser mae de. Aqjeq baqda mirnae nga, Miqyaer-euq bawqtov lafkhoer yawqha-euq zawq-anr yawqha bi hawsav-euq laer zaqmiq aqbur baenaeq laf-awr zawq bipyeuf lar nyani Miqyaer nae janr-euq teu-aq, Miqyaer zaqmiq aqbur bae-awr nae zaqyo aqli-anr bi cawba-eu, bi cawba-eu khoer aqgeu jeq nga laer ngeur nar, heugar myav mawrlar, yawqha-euq zawq yawqha bi tsov ni gharduq tiq ghaq tirghaq ya yur, tiq ghaq tirghaq hawsav-eu, zawq hawsav-eu, teu-aer bijanr ni zawq bipyeuf lar nyani Miqyaer nae zaqmiq aqbur-anr bae-euq mae. Teu-aq aqyaer duimaf huiq-eu garkawv tiqkawv pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae nga nar, zaqyo aqli tiq ghaq taef-aer zawq maqbae nya-eu baqda mirnae, nyiq deuv tiq deuv lekeuv ma. Miqyaer-euq bawqtov lafkhoer zaqmiq aqbur teu aqgeu jeq-aq pyar uqdzan laer taqtaq-awr nae Miqyaer zaqmiq aqbur-anr bae nga laer ngeur nar, naqba tiq-aq, zaqyo aqli-anr bi cawba ni gharduq, zawq tsov gar bi cawba ni gharduq. Nyiq kawv tiqkawv, เป็นส่วนหนึ่งในพระกายของพระเยซูคริสต์ Yeqsur Kali-euq, Yeqsur Kali ghawrmawr lafkhoer arsaer tiq saer bipyeuf lar-euq, Yeqsur Kali-euq ghawrmawr lafkhoer-anr tiq ghaq laer bipyeuf larni gharduq laer Miqyaer arpyar daqtaq-awr nae zaqmiq aqbur-anr bae-euq mae. Aermawf dawqtsuif nar, Yeqsur Kali-euq ghawrmawr laer aer-eu teu-aq, Kalizaq armur-anr tafler mae de. Kalizaq armur tiq mur lafkhoer-anr bigawf bigm larni Miqyaer nae bae-euq laer teugar aer-eu dawqtsuif pyeuf ma. Gaqlaqtiv sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 28, กาลาเทียบทที่ 3 ข้อที่ 28 laer boftaq-euq mae. จะไม่เป็นยิวหรือกรีก จะไม่เป็นทาสหรือไท จะไม่เป็นชายหรือหญิง เพราะว่าท่านเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันโดยพระเยซูคริสต์ Irsaqleqlav tsawrhaq maqngeur, Heqlaqsar tsawrhaq maqngeur, zaqkhav tsawrhaq maqngeur, zaqkhav maqpyeuf-aer buq-ir taq-eu, aqkar dawq nar buq-ir laer gaq lawr, aqdir armar nar saqlar paw buq-ir maqngeur lawr, เป็นเสรีภาพ aqcawq-eu zaqkhav maqgeuf ni yawqhar yawqha daefnya-eu tsawrhaq maqngeur lawr, zaqyo aqli khawf maqtser, zaqmiq aqbur laer khawf maqtser ni, yawqghaq navluf aqgeu jeq-a jer. Tsawrjeuq maqtser, zaqmiq aqbur zaqyo aqli maqtser, smrmuiq irshaq maqtser ni, tiqkawv lof-aer Yeqsur Kali-euq ghawrmawr lafkhoer tiqshiq tiqshaq bipyeuf lar-euq เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน taqdawq nar teu nyiq boftaq nga. Aqkar dawq guilar ma de. Khoermirnae, Yurdav tsawrhaq hawr-eu Yurdav tsawrhaq maqngeur-eu deuq maqaer, zaqkhav hawr-eu buq-ir-euq tsawrhaq maqaer, khaqdzerzaq hawr-eu zaqmiqzaq maqaer, tiqpawf-iq maqpar beu mae, beugar-euq maqpar beu mae. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur Kali lafkhoer nawmaf dawqtawvluf tiqkawv mae. Tiqkawv di pyeuf-eu, tiqkawv di ni pyeuf-eu, awv dzaeq-eu maqjav, gor dzaeq-eu maqjav, maqtaf lar-eu maqjav, taf-eu tsawrhaq deuq maqtaf-eu tsawrhaq deuq laer maqjav. Miqyaer nae buq-ir jeq bifnaeq tsawrhaq, Yeqsur Kali-anr kharjan-anr Yeqsur Kali nae kakhof naeq-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, Yeqsur Kali-euq ghawrmawr lafkhoer, Yeqsur Kali-euq armaf lafkhoer tiqkawv tiqkawv di ni bijawr lar-euq teu mae. เป็นสิ่งที่ท้าทาย laer kur nga taqdawq nar lawr, ท้าทายต่อวัฒนธรรมของคนในสมัยนี้ วัฒนธรรมของคนในสมัยของอาจารย์เปาโลด้วย Ghaqkhaer Pawrluv aryamq lafkhoer maqaer, Yeqsur Kali-euq aryamq lafkhoer maqaer, tsawrhaq-euq daefjeq daefkawv lafkhoer ngeur dzaeq, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq daefjeq daefkawv lafkhoer nae aqjox paq nga ท้าทาย cae-eu, yawduirma-aer cae-eu garkawv tiqkawv pyeuf mae. Nymq-mr iqnan Kalizaq ghanrcae, aqkaq ghanrcae Kalizaq pyeuflar-eu deuq gharduq khawfni-aq, aqduimaf nuinoeq bae cae-eu dawq pyeuf mae. Heu Miqyaer-euq dawq nae marjawv ni boftaq-eu Zaqyo aqli-anr yawjeq majeq-aer ngae ma. Zaqyo aqli-anr bibuq bilawr ni mqtav mirkhanq-anr bijawr ler ni, Miqyaer-euq zaq bipyeuf larni, Miqyaer-euq mqtav mirkhanq-eu javlar lafkhoer tsawrmyanr yadawv-anr ni, Yeqsur Kali nae kakhof-eu shiq-eu arpoeq, zaqyo aqli-anr tiq lavbaf laer poeq nar, zaqmiq aqbur-anr kakhof-eu arpoeq khoer 50 baf laer maqngeur-a. Zaqyo aqli-anr tiq lavbaf bif-awr nae yawjeq majeq-aer ngae lawr, arpoeq khoer nar ni shiq-eu arpoeq, Yeqsur-euq shiq arpoeq nar lawr, yawjeq majeq-aer ngae, zaqyo aqli-anr kakhof ngae tiq lavbaf nar, zaqmiq aqbur-anr kakhof ngae khawfni-aq tiq lavbaf poeq mae. Arpoeq aqyawf tiqkawv diqni ghae mae. Mirtsaq tanq-eu khoertav aqduimaf tserbeuq nya mae. Aqgeu jeq poeqdzaeq-eu, aqgeu jeq maqpoeqdzaeq-eu, aqgeu gar nae beugar nga nar, nawr myawq zeur ngae pyur bif-eu, bifmyaq-eu bifcuiv-eu khoergar nae ir-eu mae. Lo, lo-aq lo nga. Aerkhawf ni-aq lo lur maqdur ler-eu, arshaev maqdur ler-eu, heushaev-aq heumyavni poeq, heushaev-aq heumyavni taef-aer poeq laer lawr, tiqshaev poeqdzaeq tiqshaev maqpoeqdzaeq. Nar, arpoeq beugar nga, arpoeq beugar-eu. ขอโทษ ma de, heu lawr lafkhoer arjeuq ความชื้น nya mirnae, heulof maqler nya lawr. Gar ngaeqkeuv mae. Yeqsur Kali nae aqdui ha-anr kakhof naeqlaf nga tiqjawr aqjox ghae nga laer ngeur nar, yawqghaq navluf-anr arpoeq tiqkawv tiq-aer bif-awr kakhof naeqlaf-eu baqda mirnae, Yeqsur Kali-euq uqduq tanqnymr uqmov lar ngae tiqjawr tiqkawv diq taef mae laer aer ma de. Heughaq tiq lav poeq 50 bif-eu baqda mirnae heughaq poeqdzaeq-a. Heughaq-aq 300 baf nae zeur khof laf-eu baqda mirnae, iqbax nae 300 baf nae zeur khof laf-eu baqda mirnae, arcuiv yar dzaeq nga, arcuiv awv dzaeq nga, tov-aer maqdur le-a. Yeqsur Kali nae buq-ir jeq bif ngae tiqjawr yawqghaq navluf-anr arpoeq tiqkawv tiq-aer bif-awr nae kakhof naeqlaf pyeuf mirnae, tov-aer durni Jarlif heudeuq lafkhoer Gaqlaqtiv sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 28 lafkhoer marjawv ni aertaq ngae tiqjawr, Yeqsur Kali nae kakhof-eu tsawrhaq yawqghaq navluf khoer-aq, Yeqsur Kali-euq armur lafkhoer-anr tiqkawv diqni pyeuf-eu taef mae. Aqbur Jarlif heudeuq lafkhoer marjawv ni boftaq-euq khaqdzerzaq hawr-eu zaqmiqzaq laer maqbeu-a, maqbeu-a. Tsawrhaq tiqkawv tiqpawf-iq maqpar beugar mae. Aqkaq dawq nar tiqpawf-iq maqpar beugar mae. Beugar-eu jeq maqbi jav. Teumae, Miqyaer nae zaqmiq aqbur-anr bae-euq arpyar uqdzan, Miqyaer-euq bawqtov lafkhoer Miqyaer-euq arpyar uqdzan taqtaq-awr nae zaqmiq aqbur-anr bae-euq aqgeu jeq pyeuf nga laer ngeur nar, Yeqsur Kali-euq ghawrmawr lafkhoer-anr tiqkawv diqni zaqyo aqli nae aer maqaer, zaqmiq aqbur nae aer maqaer, tiqkawv diqni bijawr-eu gharduq laer aer-eu dawqtsuif pyeuf mae ni. Uqshoe nga nae aer maqawr, ardanqbae ngae nae garkawv-eu gawq-aq, daefjeq daefkawv lafkhoer-anr taq-aer dawq nar เป็นเรื่องที่ท้าทายมาก. Heqlaqsar tsawrhaq-euq daefjeq daefkawv maqaer ngeur dzaeq, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq daefjeq daefkawv lafkhoer maqaer yawduirma-aer ท้าทาย garkawv tiqkawv pyeuf mae. Teumirnae Kalizaq-euq nuijan, Kalizaq-euq nuinoeq nar, aqgeu khanq-anr ya irkeuv maqkaq, aqgeu jeq-eu daefjeq daefkawv-anr aqgeu jeq-eu tsawrjeuq-anr irkeuv maqkaq, tsawrjeuq khoerjeuq parlar, daefjeq daefkawv khoer parlar-eu mae. Aqjeq baqda mirnae parlar nga nar, Miqyaer-euq dawq nae lavpov lavpar-eu. Tov durni aqduimaf aqkaq ghanrcae jir ni ngeur mae de. Kalizaq-euq zanr anrlar-awr nae Kalizaq deuq, aqkaqzaq deuq, Yeqsur Kali-anr hageuf lar-euq taf nar, zaqmiq aqbur maqaer, zaqyo le maqaer, beugar-eu teunav nav-aer maqjav ni, nuinoeq teu bi tsiqshawr-euq tiqkawv diqni pyeuflarni hawlof pyeuflar taq mae. Yurlof mirkhanq, pala mirkhanq-anr beu maqpar aer nya ngar nae, pala mirkhanq-anr nar, aqduimaf-euq aqkaq ghanr-eu maeqhu nae aqkaq ghanrcae laqkhaq caer guiqlanq dawq yawkeuv-aq, aryar khof teu lafov laftav Nawr teu myavni jav taef nga siq lawr, ngaq ngaq nae noeqtaq-eu maqlaeq nar de, 120 khof taf-aer maqdzaeq paq ler lawr, aqkaq ghanrcae laqkhaq caer guiqlanq dawq-anr lar-euq. Aerkhawf aqdui ha sharnoeq-eu sher, paqlaq tsawrjeuq-euq mirkhanq-anr bae laqkhaq caer guiqlanq dawq-anr ler-eu teu-anr ma. Arpar arpar khof aqdui ha-euq maeqhu nae laqkhaq caer guiqlanq dawq-anr ler taq-awr, aqyawfmaf daefjeq daefkawv-anr tsiqshawr luf-eu yawqjawr nan tsiqshawr luf. Teumirnae mirkhanq tiqkhanq navnav teu sanqpaq keuvler-euq de, zaqyo aqli sanqpaq bigeuf maqnga, zaqmiq aqbur-anr sanqpaq bigeuf nga. เป็นราชินี laer kur nga lawr, เป็นราชินี ราชินี lawr. Yawjeq majeq-aer ngae ประเทศอังกฤษ lawr, England, UK mirkhanq-anr zaqyo aqli ghaq พระราชา geuf-awr nae, sanqpaq geuf-awr nae dzoeqdzaq uvlanr maqnga. Sanqpaq ma teughaq, sanqpaq ma teughaq nae dzoeqdzaq uvlanr lafkhoer yabi janr nga. Sanqpaq ma yabi jawr aqcawq mirkhanq lafkhoer nar, Australia mirkhanq khawf ni ngeur mae, sanqpaq ma nae dzoeqdzaq uvlanr lafkhoer jawrluf nga. Nar aqduimaf aqkaq nar lawr, zaqmiq aqbur aqsur uvlanr nya jir aqdui ha khoertav laer lawr. Dzeurlar ngae aqduimaf-euq nayawr keuvlar-euq zaqmiq aqbur tiq ghaq taef-aer davlar-euq, yirlar khoer ngae yaq-anr keuvlar ngae khawf ni-aq, yirlar davlar-euq baqda mirnae sher mirkhanq suqsaq lar-euq laer ngar-iq laer lawr, zaqmiq aqbur davlar-euq baqda mirnae tov guiqlanq maqpyeuf beu ler laer-euq, ngeur maqngeur hawq naeq-anr ngae khof-anr uqyaer par yaer nae ircuf par danq par danq byov ghae naeq mae lawr. Aqkaq beu teujeq-aer mae hae hae laer ma, lof-aer nga nae lawr. Aqgeu jeq laer-awq nyaef tsaq ya nga nae garkawv pyeuf dzeur-eu nar lawr. Aqgeu jeq laer dawv-anr ngae-awq dawv tsaq-aer mae khoer-aq, nawq nae khar dawv yawqjeq navluf garkawv tov pyeuf dzeur-eu nar lawr. Aerkhawf ni ngar aermawf dawq siq nar, Yeqsur Kali-eu lafkhoer, Kalizaq armur lafkhoer lawr, Kalizaq armur tiq mur-eu lafkhoer aqbur maqaer, zaqyo-ni maqaer, maqbi beugar ni tiqkawv jir-aer Miqyaer nae tiqkawv lof-aer bipyeuf lar-euq laer taq-aer dawq nar bae, อันหนึ่งอันเดียวกัน tiqshiq tiqshaq bipyeuf lar-euq, nuima bidzoer lar-euq, tiqkawv jir-aer bijawr lar-euq mae laer mawf siq le. Zaqyo aqli-anr kakhof-eu awqdzaeq, zaqmiq aqbur-anr kakhof-eu shaqdzaeq laer khawf maqngeur-a. Zaqmiq aqbur-anr kakhof-eu awqdzaeq, zaqyo aqli-anr kakhof-eu awqdzaeq laer-eu shaqdzaeq laer khawf maqngeur-a. Lawr, aqjeq baqda mirnae nga laer ngeur nar, tiqkawv dini arpoeq Yeqsur Kali-euq siqnya yurdov le-euq arpoeq bif-eu khoer-aq, aqbur maqaer, zaqyo aqli maqaer, tiqkawv jir-aer bif-awr nae kakhof-eu jeq pyeuf-eu mirnae, teu-aq Miqyaer-euq bawqtov lafkhoer zaqmiq aqbur aqsur-aq pyeuflar laer ngaeq-eu dawq pyeuf ma de. Miqyaer aqpyar uqdzan lafkhoer lawr. Smr dawq tiqdawq-anr ler dav ma. จุดประสงค์ของสุภาพสตรีที่พระเจ้าทรงสร้างในแผนงานของพระเจ้า lawr, Miqyaer-euq bawqtov lafkhoer zaqmiq aqbur-anr bae-euq aqpyar uqdzan heujeq nga laer smr dawq tiqdawq ler keuv nar, zaqmiq aqbur Miqyaer nae bae-euq khoer-aq, เป็นผู้สอนสตรีรุ่นน้อง zaqmiq aqbur deuq, zaqmiq aqbur nanqshaev deuq-anr bimaeq-eu laer Miqyaer nae arpyar uqdzan taqtaq-awr nawmaf-anr bae-awr Miqyaer-euq bawqtov lafkhoer bijawr lar-eu mae. Aermawf dawqtsuif nar, aermawf dawqtsuif nar, nawr zaq bawdzeur taf nar, nawq-euq zaqmiq-anr nawq-euq aqbur-anr nawr yamaeq-eu mae. Nawr zawq bawlar dzeur-awr, zawq yawshuif jawrlar dzeur-euq, yawshuif jawrlar-euq, nawq-euq aqbur maqaer, nawq-euq aqyuif aqnyir deuq-anr maqaer, nawq-euq dawqpae jawr-eu taqguq taqnyanr jawr-eu tsawrhaq deuq-anr maqaer, daefle kawv aqjox yadaef nga laer, tsawrmawq mawqlar tsawrkhav lar-euq zaqmiq aqbur deuq yawqha nanqshaev-anr yamaeq naeq-eu mae. Tirtuv sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 3 nae oe. Tirtuv sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 3 nae oe. ทีตัสบทที่ 2 ข้อที่ 3 ถึง 4 laer taqdawq ter gui ma de. ส่วนผู้หญิงที่สูงอายุก็เหมือนกัน ให้เขามีความยำเกรงพระเจ้า ให้เขาเป็นคนไม่ส่อเสียด ไม่เป็นคนกินเหล้า แต่ให้เป็นผู้สอนสิ่งดีงาม เพื่อเป็นการฝึกสอนผู้หญิงสาวให้รักสามีและบุตรของตน ให้มีสติสัมปชัญญะ เป็นคนบริสุทธิ์ เอาใจใส่ในบ้านเรือน มีความเมตตาและเชื่อฟังสามีของตน เช่นนี้จึงจะไม่มีผู้ใดลบหลู่พระวจนะของพระเจ้า Aqkaq dawq Tirtuv sanqbof yawnyir 2 yawnyir 3-anr nae oe. Khoerlof-aer durni, tsawrkhav khavlar-euq zaqmiqzaq deuq-anr khawf, muiq-eu shawr-eu zaqmiq deuq, muiq-eu shawr-eu zaqmiqzaq deuq lof-aer daefnya jawrnya ni maeqnaeq-awq. Aqcawq garkawv ja bu ja doer-eu tsawrhaq hawr-eu, aqgaf dzaruir-euq zaqkhav maqya bipyeuf ni, yawmuiq jeq maeq-eu tsov-eu tsawrhaq yabi pyeuf ni, yawmuiq jeq maeq-eu tsawrhaq yabi pyeuf mae. Aqyawfmaf-aq, arkhof maqkhawv lar-euq zaqmiqzaq deuq, yawqha-euq khaqdzerzaq hawr-eu zaqdeuq-anr gaqnya larni maeq-eu tsov-eu tsawrhaq yabi pyeuf mae. Heugar lafkhoer-anr, Jarlif heudeuq lafkhoer nar, zaqmiq aqbur tsawrkhav khavlar-euq zaqmiq aqbur deuq-anr maeq-eu garkawv pyeuf mae. Tsawrkhav khavlar taq-eu, tsawrkhof khawvlar taq-euq zaqmiq aqbur-anr, aqma deuq aqpiq deuq-anr maeq-eu dawq lawr, daqma taqtaq-awr nae, noeqnoeq taq-awr, mawqdov dov taq-awr nae, aqpiq piqlar-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-eu Jarlif ardeuv tiqdeuv pyeuf-eu mae. Aqgeu jeq laer ya aer nga nar, aqpiq piqlar-eu deuq maqya mr-eu nyiq jeq, ya mr-eu ghawqmya jeq laer jav mae de. Maqya mr-eu nyiq jeq aqgeu jeq pyeuf nga laer ngeur nar, lawr, maqya mr-eu aqgeu jeq nyiq jeq pyeuf nga laer ngeur nar, ja bu ja doer-eu tsawrhaq maqya pyeuf-a jeq. Aqcawq garkawv ja-ir-eu tsawrhaq maqya pyeuf-awr nae, nyiq jeq tiqjeq, jiryaef maqbeur ni jiryaef-eu jirbaq-eu zaqkhav maqya pyeuf-a laer nga. Tov durni, aqpiq piqlar heudeuq, heudeuq-eu uqmov maqjawr-eu lof-aq, dawq ja bu ja doer-eu lafov maqjawr, jiryaef maqbeur-eu lafov maqjawr ni pyeuf-ir-eu lof-aq, nanqshaev deuq-anr ghae, heulof-aer ja bu ja doer-eu dawq maqya ngaeqdov ni yamaeq-awr, jiryaef maqbeur ni daef-eu tsawrhaq deuq maqbi jawr ni yamaeq naeq mae laer nga. Nar khoertaef-aer maqngeur, yawmuiq yawshawr lafkhoer, yawqha-euq zaq-anr yawqha maeq-eu maqaer, yawqha khaqdzer-aer yawqha hawsav-eu maqaer, khoerdeuq dawqtawvluf yamaeq naeq jir mae laer lawr. Miqyaer-euq bawqtov lafkhoer-aq, aqma deuq-or de, yawqha-eu aqjox paq nga, เป็นแม่รุ่นใหม่ aqma yawshuif deuq-anr yamaeq-eu tsawrhaq pyeuf mae de. Aqpiq piq-or, aqma deuq-or, nawr aqma ma lar, nawr aqpiq piq lar, yawqha-euq zaq danqdzaq-ir dov-ir-awr, yawqha-euq zawq yawqha bawlar taf nar, aqma deuq, aqpiq deuq yawqha-euq zaq-anr yamaeq naeq-ir mae. Zaq aqjox ya cu-a, zaq aqjox ya hawsav, yawqha mawrdo-anr aqjox ya hawsav, yawqha khaqdzer-anr aqjox ya hawsav, teungae yamq-anr yamaeq yatsov-eu aryamq pyeuf mae de. Teubaqda mirnae, Miqyaer-euq bawqtov lafkhoer nar, aqma pyeuf nga laer-aq, aqma khoer yawqha aqma pyeuf-eu nanqshaev deuq-anr yamaeq tsaf yaf-eu gar aer-eu arbar mawrlar mae. Iqnan-aq, ngar aqma-euq garkawv-anr tafler-awr nae dawqpae taq-awr maeq-eu baqda mirnae, aqpiq deuq-anr, tsawrmawq deuq-anr heulof-aer maeqnaeq mawf mir-a. Aqpiq tiq ghaq navnav dawqja yawmyaq baqda mirnae, zaqguq zaqdeuq aqma ma-eu aqma ma khar deuq lawr, nanqshaev deuq yawkhav-aer maqnarhaq nanr ni ghae mae. Dawqja myaq-eu hawr nae dawqja nya-eu teu beugar de. Jaqmyaq gar nae janya-eu maqngeur-a lawr. Dawqja dawq ngaeqdov khoer yawmyaq gar nae dawqtsuif geuf nya paq-aer ghae-eu dawq ngaeqdov laf-eu maqngeur-a. Teubaqda mirnae aqyawfmaf-anr maeq ngae tiqjawr dawqtsuif pyeuf-eu, aqyawfmaf daefzir lafkhoer-anr dardzaq pyeuf-awr martaq taq-anr gawrdanq pyeuf-awr nae aqyawfmaf daef davlef nyani gharduq aqdui ha yangaeq dov-eu mae. Aqdui ha aqyawf-anr bae daeqdoer-eu maqaer, aqdui ha aqyawf-anr bae ngaeqcoeq-eu maqaer, aqdui ha aqyawf-anr bae aqjox ba hawteq-eu dawq ngaeq-eu nawr-aq, aqma ma khar deuq maqpar narhaq-euq mae. Heuzir lafkhoer-aq teujeq-aer ghae mae. Teubaqda mirnae aqyawfmaf nuima-anr urler ni, aqyawfmaf nuima-anr aqjox paq nga paqkar cav-iq, aqyawfmaf nuima-anr zawler-awr aqyawfmaf nuima-anr coeqler-eu maqngeur ni, aqyawfmaf nuima-anr urler-awr zawler-awr nae aqyawfmaf daefjeq daefkawv-eu ngeur mir-a laer saqtiq bif-awr aqyawfmaf nuinoeq nuidur par-awr nae daef davlef nyani gharduq aqpiq tsawrmawq deuq nanqshaev deuq-anr yamaeq naeq mae. Teu-aq Miqyaer-euq bawqtov lafkhoer marjawv ni, Tirtuv sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 3 nae 4 lafkhoer-anr marjawv ni heugar mawrlar mae aer-eu dawqtsuif pyeuf ma de. Aermawf dawqtsuif nar, aqgeu jeq pyeuf la, maeq-aer taef-aer maeq-eu maqngeur, ngaeq-aer taef-aer ngaeq-eu maqngeur, daefzir nae jir ni yadaef maeq-eu gar aer-eu dawqtsuif pyeuf mae. Taq-eu dawqdaq jawr mae-awr ler, แบบอย่าง lawr, แบบอย่างนั้นดีกว่าคำพูด การกระทำดังกว่าคำพูด Daef maeqnaeq-eu jeq-aq, dawq ngaeq-eu navmaqtser muiq-eu mae. Dawq ngaeq-eu navmaqtser muiq-eu mae. Daef-aer daef maeq-eu jeq-aq, aqgeu jeq-a jer. ดังยิ่งกว่าคำพูด nawq nae dawq ngaeq-eu navmaqtser tersar khavdzaeq jer. Nawq nae daef-aer daef maeq khoer, nawq nae dawq ngaeq-eu tersar navmaqtser khavdzaeq-a laer aer nga. Teubaqda mirnae, tersar khavdzaeq dzaeq-eu mq aqgeu jeq nga laer ngeur nar, daef-aer daef maeqnaeq-eu Aqpiq piqlar, yawqha khaqdzer-a yawr hawsav nga, aqcawq jir hawgeuf ma de. Aqpiq piqlar, nawq aqbur danqdzaq dov-ir nae aqyawf zawq teq gar nawr aqjox maeq nga. Aqma ma khar deuq tanqhuq tanqjawq-awr jawr-eu tsawrhaq deuq nawq-anr bae hawluf mae. Teubaqda mirnae nawq-euq daefzir-anr aqjox daef nga laer aqcawq haw-awr, nawq nae maeq-eu khoer aqjox nga laer aqcawq narhaq geuflar taef-a. Heugar aer-eu dawqtsuif pyeuf le. Tov-aer daef-aer daef maeq nya-awr maeq-aer maeq nya ni gharduq, Miqyaer-euq bawqtov lafkhoer tov-aer tov taq nga laer aer-eu dawqtsuif pyeuf ma. Aqpiq piqlar-eu tiq ghaq navnav nar-or, ngaq ha tsawrmawq mawq lar dzeur. Uqduq nuiq-aq yawkhav maqmuiq ni pyeuf-ir, heugar narhaq-awr pawdov-ir, mirnan ngaeq-eu dawq iqnan maqpar boftaq nya lawr. Ngaer byov jir mya, saqlaq-or, Jarlif dzaw le laer aqjeq maqpar ghae nya mir-a le. Nawq nae maeq-eu taq narhaq muiq mir-a-e, aqduimaf-aer narhaq muiq mir-a, laftsaf lar mae ngaq-anr. Aerkhawf ni ngaq gharduq lawnmr-aq iqnan narhaq-awr nae nishawq ngaer mir-a le laer aer deuq ma. Aqdir aqma nar maqngeur-a, aqduimaf aqkaq uqduq nuiq le jir duimaf-aer car nga. Nawr aqcir bi gur shaer ba nuibaq bawjawr nae, tiqpov taef-aer gur-eu, tiqpov taef-aer gur-eu khoer noeqtaq ya jir-awr yawqgar yawqgur-ir nya mae nawr. Saqtiq pavjav arnav ni meuq nga. Ghovshaw taef lawr, dawqdaq tiqpov bi ngaeq-awr sher, dawqmawq dawq oer bi ja-awr sher, lawr, aqpoeq dawq oer-a laf, aqpiq dawq oer-a laf, lawr, aqpoeq dawq oer bi ja-awr sher, tiqpov taef-aer ja-eu khoer noeqtaq ya jir aqpiq dawq yawq yawq-anr par tsaf-ir nya siq nar. Teubaqda mirnae or-aer maqmuiq nya laer Miqyaer dawqkeuv-a nar beu aqjeq par laf-ir nae jawr-eu maqsiq nga. Aerkhawf yawqjeq-awq garkawv nar noeqtaq nya. Aqpiq miqtaev-aer ja doer-eu, lawr, miqduq-anr ja doer-eu garkawv nar, irteuv bar noeqtaq nya-awr, ba miqdir-anr ja naeq-aer laer par tov gha nya-eu siq. Heulof-aer garkawv noeqtaq nya lawr. Teumirnae Jarlif-eu deuq lafkhoer nar, ja bu ja doer-eu dawq ส่อเสียด laer kur nga lawr. Aqcawq-anr ja coeq-eu, aqcawq-anr ja bu ja doer-eu, dawqsaq saqkhof saqkhof-aer dov ja-eu teu byaer-awq laer nga. Aqgeu jeq bi janrni gharduq nga nar, Miqyaer-euq dawq dzawlanq-anr, Miqyaer-euq zanrdawq lafkhoer khoer aqjox jav nga laer aqcawq-anr maeqtsaf-ir nyani gharduq. Tov-aer, Miqyaer-euq bawqtov lafkhoer nar, aqpiq aqbawr aqpiq aqma deuq lawr, maeqhu shaev deuq, nanqshaev deuq-anr yamaeq ni gharduq, Miqyaer-euq bawqtov lafkhoer tov-aer jav nga laer dawq tsuif pyeuf ma. Arsiq saqler ma ni, oeqdawq tiqdawq armyav nav tiqkhawv lar-euq maqsiq lawr. Ngaq-euq iqnan-aq, tsawrmawq mawq lar-euq laer siqlar mir-a. Sher, ngaq-euq muiq tiq baf-aer nae oe nae ngar jir ni-euq baqtir taq ma laer noeq-eu. Irkanr bir yaf nga, irkanr bir yaf-aer nae saqlaqma muiq tiq dae-eu gar jav nga ni aerkhawf tiqjeq maqngar lawr. Ngaq garkawv ngar mr ler taef-a. Oeqdawq tiqdawq, Miqyaer-euq bawqtov lafkhoer, Miqyaer zaqmiq aqbur-anr bae ngae, aqgeu jeq-eu arpyar uqdzan taq-awr nae bae-euq nga laer ngeur nar, oeqdawq tiqdawq เพื่อประกาศและสั่งสอนพระวจนะพระเจ้า Miqyaer-euq dawq maeq-awr, Miqyaer-euq dawq bi khawq-ir ni maeq-eu tsov-eu tsawrhaq bipyeuf ni Miqyaer nae bae-euq mae laer aer ma ni. Nar heulof-aer keuv-eu taf nar, aqduimaf aqkaq-anr cae lawnmr-aer yawduir ma-aer shaq-eu jeq pyeuf mae. Aqjeq baqda mirnae nga nar, zaqmiq aqbur nae maeq gar maqhageuf mirnae lawr, khoerbav poeq piq nae, aqyar aqpar khof-eu nae zaqmiq aqbur nae ngaeqdov lar-awq lawr, tiqgar tavtsuif dawq maqngeur nya laer tiqdawq laer gursanq ghae-awr lawr, lafluf dav-awr nae gursanq ghae-awr ngaeqngae jawr nar ciqpyawr nae can-anr nae aqduimaf aqkaq-euq zaqyo aqli nar lawr, khoerlof-aer pyeuf pyeuf-aer aqdui ha daef mae. Aerkhawf, Kalizaq-euq zanr lafkhoer, Kalizaq-euq zanr uqmov, Miqyaer-euq bawqtov lafkhoer nar, zaqmiq aqbur deuq guiqlanq dawq maqmaeq nya laer boftaq-euq nga. Zaqmiq aqbur deuq-aq Jarlif maeq nya-eu, zaqmiq aqbur deuq-aq aqcawq-anr maeqnaeq tsovnaeq nya-eu tsawrhaq bipyeuf larni Miqyaer-euq bawqtov lafkhoer jav-eu mae. Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 18 yawnyir 26 lafkhoer, Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 18 yawnyir 26 กิจการ บทที่ 18 ข้อที่ 26 taq-aer dawq ter uqgui ma de. ท่านได้เข้าไปในธรรมศาลาสั่งสอนโดยใจกล้า แต่เมื่อปริสศิลลากับอาควิลลาได้ฟังท่านแล้ว เขาจึงรับท่านมาสั่งสอนไว้ ให้รู้ทางของพระเจ้าให้ถูกต้องยิ่งขึ้น Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 18 yawnyir 26 aqkaq dawq. Uqduq tanqnymr lafkhoer aqyawf khaqduq ni dawq ngaeq danqbae-euq mae. Birgirlav hawr-eu Aqgurlav aqnyaf dzerdzaq aqyawf-euq garkawv yagaq ngae, aqyawf-anr irkanr-anr sheuqkhof laf-awr, Miqyaer-euq garkawv, Miqyaer-euq garma garkawv yawtsaq tsaq-aer par maeq lanqnaeq-euq mae. Uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer aqyawf khaqduq ni aqyawf aer teughaq aqsurghaq nga laer ngeur nar, aqyawf teughaq aqyawf-euq tsawrmyanr nar, Aqpawrluv laer kur-a de. Aqpawrluv, Aqpawrluv aqgeu gar lekeuv nae guiqlanq dawq maeqler nga laer ngeur nar, Gawrliqtu Kalizaq armur lafkhoer-anr lekeuv-awr nae guiqlanq dawq maeqler-euq mae. Gawrliqtu Kalizaq armur lafkhoer-anr lekeuv nae guiqlanq dawq maeq ngae tiqjawr, heugar aqkaq dawq nar, Birgirlav hawr nae Aqgurlav aqha nyaf dzerdzaq heugar-anr jawr-eu mae jeq. Uqduq tanqnymr le-awr nae Aqpawrluv teughaq davler-awr guiqlanq dawq maeq ngae tiqjawr, Birgirlav hawr nae Aqgurlav aqha nyaf nuir-awr nae narhaq ngae tiqjawr, urzaq teughaq yawduir ma-aer nya nya le. Zaq teughaq Yeqsur Kali-euq garkawv-anr taf-aer nae yawduir ma-aer maeq nya nya. Zaq teughaq Jarlif yawoer dmq, Jarlif yawoer dmq lafkhoer-euq garkawv-anr taf-aer nae nar maeq nya duidui mir-a. Jarlif yawoer dmq lafkhoer-anr Yeqsur Kali-anr toeqcae keuv-eu dawq yawqdawq navluf marjawv ni maeq nya nya. Aerkhawf ni-aq, Birgirlav hawr nae Aqgurlav nyaf nuima lafkhoer-anr aqjeq laer siqler nga. Aqpawrluv teughaq Yeqsur Kali-euq garkawv marjawv ni maqya gaq nga, aqyawf naqbawr nae maqgaq nga. Gaq gaq-eu dur ur lor mar laf-aer teu baqda mirnae Yeqsur Kali-anr maqhageuf-eu tsawrhaq pyeuf nga siq laer siqnya-eu baqda mirnae, aqha nyaf dzerdzaq Aqpawrluv-anr kur-awr, Birgirlav hawr nae Aqgurlav-euq aqnyaf-eu nymr bae sheuqtaq-awr, nyiq dzerdzaq luf Aqpawrluv-anr bae Jarlif maeqnaeq. Nyiq dzerdzaq luf laejae-awr Aqpawrluv-anr Jarlif maeqnaeq ngae tiqjawr, Aqpawrluv Yeqsur Kali-anr hageuf lar-awr, Gawrliqtu-euq Kalizaq armur lafkhoer-anr jawr nae saqlaq geuf-awr nae sheuqghae-euq tsawrhaq pyeuflar-euq mae nar, garkawv kawv tov-aer pyeuf mae de. Nymr aqcawq dawq nar, Priscilla, Birgirlav, Birgirlav laer kur-eu khaqdzerzaq nga laer maqnoeq-eu ghaq. Aqjeq baqda mirnae nga laer nar, aqkaq beu khaqdzerzaq tsawrmyanr aqteu ghoflar mae lawr le. Jarlif-eu deuq lafkhoer nar, Birgirlav hawr-eu Aqgurlav aqnyaf dzerdzaq laer boftaq nga le. Birgirlav zaqmiq aqbur-aq, Aqgurlav nar zaqyo aqli-a. Marjawv ni aer ngae tiqjawr zawf teu zawf lafkhoer Jarlif maeq-eu sheuqghae aqsur ghaq pyeuf nya. Aqgurlav ghaq laf, Birgirlav ghaq laf, Birgirlav ghaq pyeuf mae. Priscilla zaqmiq aqbur tsawrmyanr pyeuf nga. Nawr Heqlaqsar-eu dawq-anr boftaq gar urler nae haw nar, Priscilla laer boftaq nar nar, zaqmiq aqbur tsawrmyanr pyeuf mae. Teumirnae heugar zaq nanqshaev deuq zaq yawmyaq ghaq piler taq-a laer jawr ngar. Zaqmiq aqbur daefle-eu lof-aq, Priscilla laer kur naeq de, Priscilla laer kur naeq lawr. Taq-aer dawq-anr nae ngaeqlar beu Priscilla laer kur nga nae, aqkar dawq beu Birgirlav laer lawr. Tsawrmyanr yawduir ma-aer muiq-eu tsawrmyanr tiq myanr pyeuf mir-a de. Nar dawqtsuif nmr aqjeq laer maqsiq-a ngar, ngaq par ngae mir-a, mirshawq boflanq ma laer noeq-eu maqma boflanq par ngae nya lawr. Priscilla aqyawf nar aqsur ghaq pyeuf nga. Ghaqkhaer Pawrluv nae sheuqjan-euq tsawrhaq pyeuf mae. Nyiq dzerzaq luf ghaqkhaer Pawrluv nae sheuqjan-eu heugar Gawrliqtu mirkhanq-anr bae lekeuv-awr nae guiqlanq dawqmaeq ler ngae. Nar aqha nya Pawrluv-anr bae ha anr-eu yawqha nymr yawqha anr nae Pawrluv nae maeq gar Jarlif dzaw-eu tsawrhaq pyeuf nga. Arsaqler ngaejawr, Birgirlav hawr nae Aqgurlav aqha nya heu nya ghaq khavkhav-aer Gawrliqtu Kalizaq mawr lafkhoer-anr hawsav-eu aqyuif aqtsu keuvler-euq tiq ghaq pyeuf mae. Aerkhawf, daqma geuf-awr nae guiqlanq saflar pawdzer maeq-eu tsov-eu gar keuv taf nar, aqsur ghaq pyeuf nga. Priscilla, Birgirlav heu ghaq nga. Saqlaqma pyeuf-awr, daqma geuf-awr, heugar Kalizaq mawr bae maeq-eu tsov-eu tsawrhaq pyeuflar. Ngeur dzaeq Aqpawrluv Miqyaer gar mr zaq. Heu taf nar Aqpawrluv-aq aqjeq pyeuf-ir nga laer nar, Gawrliqtu Kalizaq armur-euq siqjaeq pirbav saqlaq pyeuf-ir mae. Aqsur ghaq nae maeq gar za ngaq nar ngeur nar, Birgirlav nae maeq-eu gar dzaw siq-awr arsaq saqler ngaejawr aqyawf saqlaq pyeufler mae. Saqlaq-anr maeq-eu saqlaq jir ni zaqmiq aqbur jir jawr-eu mae laer dawqtsuif pyeuf ma de. Teubaqda mirnae aqduimaf aqkaqzaq deuq, mirkhanq doeni jawr-eu aqkaqzaq deuq yawqghaq navluf maqaer lawr. Zaqmiq aqbur nae maeq gar maqhageuf coer-eu tsawrhaq deuq de, Miqyaer-euq uqmawr Miqyaer-euq maeqshi pawqtsuif pawqdmq dmq nae nawr ya hageuf-eu mae. Aqjeq baqda mirnae ngae, Jarlif lar artser arpar arpar khof-eu maeqhu nae Jarlif lafkhoer marjawv ni maeq-anr taq-euq jav-eu baqda mirnae, teu-aq, aqma deuq zaqmiq aqbur deuq Miqyaer nae bawqtov tov laq lafkhoer aqjox pyeuf nga. Oedawq oedawq guiqlanq dawqmaeq-eu tsawrhaq pyeuf-eu, Miqyaer-euq dawq jamaeq jadur-eu tsawrhaq yabi pyeuf mae laer dawqtsuif ma de. Yawqha-euq zaq-anr Jarlif guiqguiq-aer sheuqghae, yawqha-euq maernmr cawqdeuq-anr, nymrkaq taf tsawrhaq deuq-anr Jarlif guiqguiq-aer sheuqghae-eu zaqmiq aqbur janrnya mae, aqma deuq janrnya mae. Teu-aq Miqyaer-euq zanrdawq lafkhoer teujeq-aer boftaq-euq mae. Ngeur dur, aqduimaf-euq lawrciq zanr lafkhoer tafler-eu nar, zaqmiq aqbur-eu tiqjeq zanr maqmr nya dur. Zanr mr gar tafler nae daqma geufgeuf-aer zaqmiq aqbur-anr aqkaq dawr maqbif-eu dur. Ngeur taef-a. Khoer-euq zanr oe lafkhoer nar, aerkhawf zanr shuif lafkhoer-anr, Kalizaq zanr lafkhoer nar, marjawv ni heugar mawrlar-eu jeq pyeuf-eu mae. Birgirlav aqyawf daqma geuf-awr nae, Aqgurlav aqyawf khaqdzer-aq nar nyiq ghaq tiq ghaq tsawrmyanr Jarlif lafkhoer boftaq-awq ni-a, Birgirlav tsawrmyanr maeqhu lar-euq mae. Khaqdzer-aq tsawrmyanr lar maqnga. Aqjeq baqda mirnae nga laer nar, Kalizaq mawr-anr hawsav-eu aqyuif aqtsu geuf-eu nae hawsav-awr nae, Miqyaer-euq Jarlif maeq-aer aer geur nar, zaqmiq aqbur teughaq yawnya baqda mirnae mae. Dawqdurni aqma deuq-or, zaqmiq aqbur deuq-or, nuima nyir nyir-aer Yeqsur Kali lafkhoer nuima nyir nyir maqjawr-eu gar, Miqyaer nae bibuq bi law-aer khawf ni-a, aqdui ha-anr zaqyo li-anr bibuq bi law-aer-euq aqyawf tiqkawv dir arpoeq bif lof-aer aqdui-anr khawf ni arpoeq tov-aer bif-eu nae zeur khof naeqlaf-euq mae. Yeqsur Kali-euq armur lafkhoer-anr tiqshiq tiqshaq pyeuflar taq-awr nae tiqkawv dir ni jawr-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqnan arsaq saqler dawq nar geujeq la, nawr jir ni Miqyaer nae aqkaq nawq-anr bif-euq mae. Miqyaer-euq dawq maeqnya tsov nya ni. Teubaqda mirnae ngaq ha nae dzawlaf-eu Jarlif dzaw nymr lawnmr-aq, ngaq ha-anr maeqlar-eu saqlaqma khawf jawr mae. Oeq ghaq ngaq maeqlar-eu mae. Aqyawfmaf nae maeq gar dzaw ma ngaq ha jir ni, nawq ha maeqluf heu saqlaq-eu ghaq jir ni, zaqmiq aqbur nae maeq gar dzaw-euq saqlaq pyeuf ma. Dawqdurni lawr, Miqyaer-euq bawqtov lafkhoer nar zaqmiq aqbur teughaq jawr pyeuf nga laer iqnan ngar ngaeqlar-eu ghaq, aqduimaf-euq nuinoeq nuidur nuima yawmuiq muiq-aer taqtsaq nya-awr, Miqyaer-euq zanrdawq uqmov, Miqyaer-euq zanr uqmov, aqdui ha nuinanq nuiyu taq-awr nae, tiq ghaq tirghaq maeq-eu lafkhoer tiq ghaq tirghaq hageuf lafkhoer bijawr mawf mir-a laer aer-eu dawqtsuif pyeuf ma de. Iqnan-aq, aqma-euq arnan nan-anr, heujawr lafkhoer nar aqma-euq arnan arjawr pyeuf-eu baqda mirnae, zaqmiq aqbur-anr garkawv-anr dawqpaeq taq-awr nae ngaeqlar-euq ma de. Miqyaer-euq bawqtov lafkhoer, Miqyaer zaqmiq aqbur-anr bae ngaejawr, aqgeu jeq ghaq pyar uqdzan taq-awr nae bae-eu nga laer ngeur nar, naqba tiq, zawq lafkhoer-anr zawq bipyeuf larni, zaqyo aqli-anr bi cawba larni gharduq pyeuf-eu mae. Zaqyo aqli tiq ghaq taef-aer jawr-euq maqngeur-eu baqda mirnae, zaqyo aqli tiq ghaq taef-aer jawr nar zaq jov jeuqle-awr zaq jov bibae nya-eu teubaqda mirnae, zaq bijeuq bibae le-eu gharduq zaqmiq aqbur-anr baenaeq-awr nae zawq bipyeuf lar-euq, yawqha zawq-anr yawqha yawmuiq ya hawsav-eu teu-aq, Miqyaer ghaq pyar uqdzan pyeuf-eu mae. Nyiq tiq tiqtiv keuvle ngaejawr, Yeqsur Kali nae kakhof-awr Kalizaq armur lafkhoer zaqyo aqli maqaer, zaqmiq aqbur maqaer, tiqkawv dini bijawr ni gharduq, tiqkawv pyeufni maqbi beugar ni tiqkawv dini bijawr ni gharduq, aermawf-eu dawqtsuif nar beu, Kalizaq armur lafkhoer jawrlar taf nar beu, nawr nawr ngar ngar laer maqya daeq beu ngar nae, nymr aqduimaf daef jeq nae kawv beugar baqda mirnae lawr, uqduq tanqnymr lafkhoer lar nar, arcar paw-aq, zaqmiq aqbur armar paw-aq, uqduq tanqnymr of khaeq le-anr nar beu tov daeq beu mae lawr le. Nawr heugar aqduimaf aqkaq gharcae daeq beu taef nga. Nawq shaev deuq lawnmr maqpar beugar pyeuf-eu mae. Nyiq ghaq lof-aer guvguv guv-aer nuirler-eu aryamq saqlar-euq teu nar beu, aqjeq baqda mirnae nga, Yeqsur Kali nae kakhof-eu zaqmiq aqbur maqaer, zaqyo le-anr maqaer, tiqkawv di arpoeq bif-awr nae kakhof-eu baqda mirnae, smrdawq huiqdawq, Miqyaer-euq bawqtov lafkhoer zaqmiq aqbur bae-eu aqjeq aqpyar uqdzan nga laer nar, aqpiq piqlar aqma malar-euq tsawrhaq deuq, nanqshaev aqma makhar deuq-anr yamaeq yatsov-eu mae laer Miqyaer nae arpyar daqtaq lafkhoer aqdui ha-anr jir ni gar biftaq-eu jav nga de. Yawqha zir yawqha yawmuiq-aer lavsav-awr, dzaq-eu dawr-eu maqaer, yawmuiq-aer yawyanr-aer yadzaq-awr nae yadzaq yadawr aermawf nar beu jirbaq dawrdawr dawr yaeq dawr yaer maqya jawr nga nae, jirbaq yaeqlaer nar bo maeq nya tsov nya dawq maqngeur ya lawr ler, aqcawq-anr coeqler-eu dawq ngaeq mae lawr. Jarlif heudeuq lafkhoer marjawv ni teu baqda mirnae aer-eu mae de lawr. Jirbaq-euq zaqkhav maqya pyeuf-eu, jabu jadoer-eu khaqmae-euq zaqkhav maqya pyeuf ni, heulof bidaef bijawr ni gharduq nawr nanqshaev deuq-anr yamaeq-eu tsawrhaq pyeuf-a. Nanqshaev deuq-anr yamaeq ngae tiqjawr jawr-a nar, nawr jir maqya dzaq ngar nae maqya dawr nga lawr. Nawr ghae aqcawq bae yabu jadoer nawq maqya ngaeq ngar nae aqjeq baqda mirnae nga. Daefmaeq naeq khoer-aq nawq-eu dawq ngaeq navmaqtser tersar khavdzaeq-eu baqda mirnae lawr. Nar teu-aq Miqyaer bawqtov lafkhoer aqma deuq aqpiq piqlar deuq, aqma maqkhar nanqshaev deuq-anr yamaeq-eu gar jamaeq le teu-aq Miqyaer bawqtov lafkhoer tov jav mae. Oeqdawq tiqdawq, nawr ghae Miqyaer-euq dawq Jarlif panpaw-aer Miqyaer-euq dawq maeq nya-eu tsawrhaq bipyeuf lar mae. Miqyaer-euq sanqbof lafkhoer marjawv ni boftaq mae. อภิสิทธิ์ไม่ใช่เพียงแต่ผู้ชายเท่านั้นในการสอนพระคัมภีร์ Miqyaer-euq dawq maeq-eu teu-aq, or, zaqmiq aqbur naeq-aer maqtav zaqyo ni gar taef-a laer maqngeur-a lawr. Miqyaer-euq zanrdawq khoer teujeq-aer maqngeur-a laer mawf-eu teu ma de. Nawr ghae maqaer, zaqyo ni ghae maqaer, zaqmiq aqbur ghae maqaer, yawqghaq navluf Miqyaer-euq dawq peu-awr panpyaeq taq-awr nae, guiqguiq-aer aqcawq-anr maeqnaeq-eu aqkawq jav-eu Miqyaer-euq bawqtov lafkhoer teujeq-aer mawrlar mae laer dawqtsuif pyeuf ma. Heugar-anr ya narhaq-eu tsawrhaq yawqghaq navluf khoertav maqaer, nuinoeq nuidur par ya nar par, nuima ghanr jav nar-awr nanqle taq-awr nae, Miqyaer-euq maeqshi aqdui-aq nuinanq nuiyu taq-awr, Miqyaer-euq zanrdawq hageuf-awr nae muiq-eu paw, muiq-eu shawr-eu Kalizaq mur, byan khawf puq kuf-eu Kalizaq mur, hawr nae tiq ghaq tirghaq guiqlanq pyeufnya-eu tsawrhaq pyeuflar ni gharduq, Miqyaer nae lavsav lafkhoer aqdui-aq jawrkar beu laer kurcawq dawq pyeuf ma. Heugar narhaq luf-eu aqma deuq-anr guiqlanq bif ma de. Yawqghaq nav khoertav haiq muir-eu kov bif nargawr nae yawmuiq yalaw ir-awr, yawmuiq jawrshar dov khoer yawqha zawq-awr yawqha yawmuiq-anr hawsav hawsav-aer lawr, tsawrmawq mawqlar ngae keuvni lawr, hawsav hawsav-aer bidaef davlef mawf mir-a. Nar teu lafkhoer guiqlanq bif ma laer aer-eu dawqtsuif pyeuf ma lawr. Tiqghaq lof-aer guiqlanq shar kar beu. Ghoernya gaqnya duidui Miqyaer-or, heugar ya narhaq luf-eu tsawrhaq yawqghaq nav khoertav guiqlanq dzanr tiqbyan tiqlof bikeuv-ir lawr. Nuinoeq nuidur, ngamaf nuima lafkhoer-anr parlar nyani gharduq, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer tiqbyan tiqlof gar mrnaeq laf yawq. Nuima dzer loni pan-awr, nuima dzer loni maqpan nya-eu zaqmiq aqbur-euq arduq artiv-anr maqhageuf coer-eu, aqkaq-eu aqda tiq ghaq navnav jawr nar Miqyaer-or, aqyawf-euq nuima lafkhoer nawr yawkhav khav-aer maeqnaeq yawq. Miqyaer-euq bawqtov lafkhoer aqjox jav nga laer yawduq ma-aer panmaeq naeq-awr aqyawfmaf ghae zaqmiq aqbur-anr hageuf lar nyani, guiqlanq yawdzanr yawqmaf khoertav bikeuv-ir lawr. Nawq-euq byan-eu kuf-eu Kalizaq mur pyeuflar nyani gharduq, zaqyo aqli deuq zaqmiq aqbur maqhageuf nar, muiq-eu Kalizaq mur maqgawr nya. Aqjeq baqda mirnae nga, Kalizaq mur lafkhoer-anr zaqyo aqli-anr taef-aer gar mr-eu maqngeur, zaqmiq aqbur jir ni gar mr-eu laer nawq nae arpyar uqdzan taqtaq-eu baqda mirnae mae. Nawq-euq Kalizaq mur-anr muiq-eu shawr-eu Kalizaq mur pyeuflar-awr, aqkaq ghanrcae zawrduq maqaer ghaq khav-eu Kalizaq mur pyeuflar nyani gharduq, guiqlanq yawdzanr tiqbyan deuq bikeuv-ir naeqlaf. Heugar ya narhaq luf yawqghaq nav khoertav guiqlanq zaza-aer, haiq muir-eu nargawr kov bif nargawr nae yawmuiq yalaw ir-awr, yawqha daefjeq daefkawv lafkhoer maqaer, yawqha mrjeq sharkawv lafkhoer maqaer, mrdzaq khawqdawr lafkhoer maqaer, yawluiv luiv-anr mr davlef nyani gharduq guiqlanq yawdzanr ngamaf khoertav bikeuv le naeqlaf yawq. Kharshar-eu dawq yawqdawq navluf Yeqsur tsawrmyanr-eu beu, Aqda Miqyaer tsafgaq nae shar-eu ma. Aqmeq. Miqyaer bosav luf de, ไปครับ Aqkaq zurgor, aqkaq pawkuiq, aqkaq khavbae, aqkaq gar.